Yang kedua, persoalan adab. Al-adabu fauqal ilmi, artinya adab itu yang paling sangat berharga. Tetapi untuk menghasilkan adab harus ada ilmu. Adab nyan harus didasari ilmu, ilmu adab. Maka di dalam ureuëng mita ilmu, ilée phon, peubeureuséh até ilée, peupaih até ilée. Peupaih niat, peupaih até, peupaih orientasi hati lillahi ta'ala. Nyan termasuk adab nyan. Lheueh nyan baru hasilkan ilmu. Karena ilmu pada hati yang tidak baik hanya menghasilkan kesombongan. Makin tamah ilmu, tamah mom ni tengok. Tamah ilmu, tamah sombong tu. Karena iduek bak hati yang tidak beradab. Dia berakhlak. Akhlak yang mana betul. Tapi meunyoe iduek ilmu nyan bak até nyang gét, akan meutamah gét. Nyoe iduek até bak nyang brok. Sabab ilmu nyoe ilmu peucarông. Ilmu kan tamah carông ureuëng. Meunyoe tapeucarông ureuëng gét, meutamah gét, tapeucarông ureuëng brok, meutamah brok. Maka bukan ilmu nyan, ilmu nyang mupeucarông. Ilmu adab, ilmu peugét. Beuna ilmu dan beujeuet keu adab. Nyan ilmu nyang apabila tamita ilmu nyan, walaupun taniet keu kon Allah, igiring keu Allah. Talabtul ilma li ghairillah wa ya'bal ilmu illa lillah. Aku cari ilmu bukan karena Allah, tapi ilmu itu ndak mau kecuali karena Allah. Itulah ilmu adab. Ilmu yang menyangkut dengan akhlak, mulai dari ikhlas dan sebagainya. Nyan ilmu nyan puwoe keu Allah. Watée ka nyan, baru jeuet ilmu laén. Ha, tamah ilmu laén ata nyan. Nyan ilmu laén nyang iduek bak nyang gét, bak até nyang gét, dia akan bertambah baik. Ha, maka bah tapeucarông ureuëng brok, meutamah brok. Tapeucarông ureuëng gét, meutamah gét. Maka meunyoe ureuëng brok, gét bangai ngon carông. Ha, keujeuet bui han jeuet tapeucarông. Bahaya meunyoe carông bui. Ha, tapeugét pageue tanyoe, ipeugét tang ijih. Ha, tembok tanyoe, ipeugét rinyueng ijih. Maka untông jih hana carông. Maka leubeh bahaya lom. Ha, kon bui biet-biet, ureuëng lagée bui. Karena leubeh carông ureuëng lagée bui nibak bui asli. Kan? Maka ureuëng-ureuëng lagée bui makin brat carông, makin brat bahaya.